Kandi naagyezaho ngu ngabagambire bukiri kare. N'ag'obusaasi munonga. Anna Kansiime yaafeerwa ishe. Anna Kansiime ogu naazaarwa na Shine Omukiga kandi nibagira ngu Anna Kansiime n'omurongo. So baafeerwa ishe kandi owaabo ni Mparo Kabale. So aga amakuru n'amakuru. Gakushaasha munonga ahabw'okuba omukyara ogu akaheza kufeerwa nyina weye orikumuzaara nangwa tukareeba munonga aha rufu hakabaho ebintu ebyabaire nibyewunyisa bakazina dansi baazina ekitaaguriro baagira ngu for us reka tusereburetinge okurwaho kwa maama waitu so bo bakasereburetinga okurira kukaba kutakozire ki kukaba kutariho so hahwireho akaire kandi yaafeerwa n'ishe n'akaire kakye nangwa tikaraingwa so aka. Kandi nawe naaba yaabaire ashomire ebya banking naki nkaanye so naafeerwa economist ninga shi owa banka mutaahi wangye ow'eby'esente kandi n'amakuru gakushaasha. Yaafa n'ondiijo nawe still omukuru wa banka ogwo ofiireho obwire obuhweireho Mutebile kandi nawe naaruga Kabale so ogu n'owa banka yes ari egi eyaitu kwonka oriya aba ari ow'ahaiguru munonga so ba legend baagyenda hamwe kandi n'eky'obusaasi munonga shaaha n'omukiga. Nimumanya n'omweshongozi waitu wa Western kandi naakora na Vision Radio kandi Anna Kansiime nimumanya ogu omushaija we nibamweta Skylanta kandi ogwe ni comedian w'amaani omu Africa yoona nangwa teri na Uganda yonka. So n'amakuru g'obusaasi kugira ngu baafeerwa ishe waabo. So Caroline Kyomuhendo webare kwija kwonka nikwo gaaba kandi Ishe yaafa kumanya oba tingira twaza kuza Kabale eshaaha yoona ahabw'okuba hati ba legend babiri obu baafa omurundi gumwe, ogwo owaazaire legend nawe naaba ari legend. So omuntu yaazaara hero nawe naaba ari hero. So eshaaha yoona ningira ngu twakuza Kabale kandi tuze kuziikiraho ba celebrity baitu aba. Titukakakaise nibaziika ryari, titukakakaise nibaziika ryari kwonka embeera nikwo eri, nikwo eri so agaagwaho nikwo gaaba kandi hati nikiba nikimanyisa ngu Anna Kansiime yaaba total orphan. Na Skylanta nawe nimumanya akafeerwa aha ishaaho so kwonka Ruhanga abahaire omugisha they are blessed and they are winning. So tinkumanya arrangements z'okuziika nituza kuba nituzibaha imwe abakwenda kuzayo kandi naanye ahari oru ninza kuzayo nka nkore media kugira ngu naanye mbeho aha kuziika kwa ishe wa Legend, omuntu owaazaire omwana akaba Legend wa Africa yoona n'ensi yoona kushanga nibamumanya. So n'ekintu twafeerwa munonga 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 nk'aba Western Uganda. So amakuru nigo ago kandi nigo gaabaho gaabaire confirmed. Michael Rwama naagapositingaho waaba nooyenda kugura kompyuta omuri Mbarara iwe otategana DM Swaga niinye ndikuba ninkuguza kompyuta ez'amaani munonga aha High Street enamba ni 0754229001. Edita bambe nikwo kyaba, edita nikwo kyaba kandi we yaamazire kuza owa Ruhanga. Nk'oku naabagambira ni retired banker kandi n'omukozi wa banka so akaruga omu bya banka arikuza omu ndiijo mirimo y'omuka. So abakuza Mparo, Kabale ninza kuzayo live kandi mwetege bingi ahabw'okuba ahari oru nyine kuzayo nkaziikiraho ba legend bambi. So vidiyo nimuza kuba nimuzireeba nimuza kuba nimuzireeba kwonka nikwo byaba. Anna Kansiime na Shine Omukiga baafeerwa ishe waabo kandi bwanyima y'okugira ngu bakafeerwa n'ishe obwire obwahweireho kandi tureebire ba celebrity baingi nibafeerwa abazaire baabo ahabw'okuba na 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 Kachaina Valentine nawe akafeerwa ishe kandi bakamuziika sayidi z'owaabo okwo Mubende nawe akafeerwa ishe. So ba serebu bafeerwa ishe, Kachaina akafeerwa ishe ijo aha, Shine baafeerwa nyina, Skylar yaafeerwa ishe. Mbwenu mwine twine kubashabira kandi nituza kubaho. Imwe abakwenda kuzayo arrangement ninza kuba ninzibaheereza then tureebe oku twaza Kabale. Naanye ninkuzayo. Nkore media niturikuzayo tuhikeho nanabagambiire ngu tukareeba munonga ijo bakajaguza munonga munonga bo tibararizire kuba bakaba nibakunda nyina munonga kandi bagira ngu life ya maama tituragiriremu let us celebrate let us be happy kureebeka ngu twamushendekyeza kurungi munonga so right now tinkumanya oku kiraabe I don't know kwonka nituza kuba nitubaha amakuru omu bwijwire omu bwijwire omu bwijwire. Webare munonga kuguma nooreeba Nkore Media, reebeka ngu wanyiga subscription button ebi twataho byona waabireeba, firimu erikushohora embeera y'ensi ni parts 30, reebeka ngu wanyigaho. Nikwo okwo Vane tusiimire nikwo kyaba. Kandi amakuru nikwo gaaba gasa. Iwe nyiga subscription button eki turaabe nitutaho na notification ogume nookireeba. Nkore media egyo niyo omukutu gu oshemereire kuba noobaho kugira ngu obe noomanya ebirikubaasa nibiba omu western munonga. Naabagira ngu Kachina kafeerwa ishe kandi nawe recently aha hati twafeerwa owa economics Mwami Mutebile kandi twashuba twafeerwa na still owa bank wa Anna Kansiime. N'amakuru g'obusaasi munonga munonga. So nikwo kyaba bambi Diana Blessed kandi nikwo okwo. Dear Muswaga naakubasiiburira aha kandi ahandi n'okwegaho Kabale tukaziika ba legends baitu boona, tukaziika Mutebile kandi tukaziika na ishe wa Anna Kansiime. N'ag'obusaasi munonga mugume kandi nitubakwatsa Mukama abagumye, abagumye munonga munonga munonga. Dear Muswaga Net Promoter nyiga aha subscription button otakarugaho otasubscribingire kandi ahandi naabagambira. Waaba noyenda computers omu tawuni ya Mbarara. Salute for now, katweshangeyo Kabale mparo. Nituza kuba turiyo munonga munonga so murinde videos nakyi nakyi buri kimwe kyona.